el horizonte no se perciben los montes, no se perciben los edificios, el sol está oscuro. Es una tormenta la que ha habido en otros ya está pasando, estaba más espeso, pero es una tormenta de arena que cubrió la Ciudad de México. A las 2 de la tarde el viento, desde antes empezó los cerros no se ven.